hag ben matese da laka da hono da wela. En die kent ja, var een twel dan doron amaz zo baros vian muske change ken de ziano met de force penos neki dan beat dan que ken bian agae. A baros zo bian anidis a zo bian e kishon anidis vian se a zo halvar ken bianal. Agar vera de bian jevel just. Agar presbitalta. Bian na c'hoaz. Pa oa deud da neskope hobarizan mitro. Ver person eo kasanean da beto rantam mitro beteg ar verat hag et ilis jevel just pedi ar c'hogat hag gwella da halvar bian hag etrezet ar presbital. Pa oa digor nor ar presbital pe ne oa kemet un dol a diougador. Force penaos ne oa ket braz a oa ket plaz da la ka tergador se ket ne oa ket met tiu. Pa digor ad an oral ur gam, ur gwele, hag ur gador, prez a bet, oa ket blas. Fe lare notre person, me hag ar vataz ave daou e kouskad an ma semblas, fe neus ket void an do bar modal. Met meus ket ar ader a hi a belaka de c'heiz, ket met hag ober an tamm speur an makarit. On a der an drazen e blije ket an antare d'an eskop. C'est un espo da houlen a zigantan. Ya met nezigwe ket ur vech an amzar santou de an tamm c'hoan se valenno hi. Geo had a lavar a notre person met neuze e astambu an mont beteg a halvar hag a joman azead var men a halvar da bedi e pa da c'hogat kemet a reamzar d'an tro da zistana. Antar gonton an eskobat. C'est hag an eskobat houlen a zadar yamen. Hag ar vatas. Ne zigwe ket dei a vijo ye santout penaos an tro e virvi tam c'hoan e se valenni. Geo had a met neuze lavar ar person neuze a lar an dei mont beteg a halvar chomer penna da azea da beidi e kemet a reamzar d'an tro da zistana. Tri hat kontan an eskop. Ya met a houlen az an eskop. Ne zigwe ket ou tau e semblas santou d'an tro e virvi hag en tamm c'hoan e se valennoc'h. Geo had lavar ar person. Ben neuze ave kastad a hi trezeg a halvar.